«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Первый. Беренсе. Первый президент. Беренсе президент. Первый президент Башкирии Муртаза Рахимов раскритиковал отмену спектакля «Сказ о Кисекбике». Башҡортостандың беренсе президенты Мортаза Рахимов «Киҫәнбикә риүәйәте» тамашаһын кисектереүҙе тәнҡитләгән. Первый президент Башкирии Муртаза Рахимов раскритиковал отмену спектакля «Сказ о Кисекбике». Башҡортостандың беренсе президенты Мортаза Рахимов «Киҫәнбикә риүәйәте» тамашаһын кисектереүҙе тәнҡитләгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».